Azul fell-awen, wen-d-fkeɣ un conseil, ahat teẓram-t akk. Ad d-nemmekti, neɣ ad d-nesmekti wid yettun neɣ ɣeflen. Mi ara tettnaɣeḍ a gma neɣ a weltma ɣef kra, soit tettnaɣeḍ ɣef l'identité, soit tettnaɣeḍ ɣef tidet, soit tettnaɣeḍ ɣef yiman-im, ɣef tlelli-im, neɣ ɣef tlelli-ik, neɣ ɣef yiman-ik. Ad ilin wid ara k-ixedɛen, ad ilin wid ara k-izenzen, wid ara ixedɛen amennuɣ-ik neɣ amennuɣ-im. Ttḥadar iman-ik, ttḥadar iman-im. Uqbel, send ad tmuɣleḍ neɣ send ad tɛasseḍ iman-ik seg iɛdawen, icenga, ɛass qbel atmaten-ik neɣ atmaten-im. Ad d-nefk amedya. Aql-aɣ ad nteddu di tlata. Ad nettnaɣ ɣef izerfan-nneɣ. Zdat-neɣ llan aṭas icenga, aṭas n yiɛdawen. Labud ad nɛass iman-nneɣ seg yiɛdawen. Acu ara d-sbibben fell-aɣ, acu ara d-snulfun, amek ara ɣ-wten, acu ara xedmen. Ilaq ad temyusem qbel di tlata yid-wen, di tlata yid-neɣ. Ad nemɛass gar-aneɣ. Mi d-nufa kulci deg umkan-is, kulci iṣeḥḥa, yeɛni nemɛadal di tektiwin, di tmuɣli, di tissas, di kulci, imiren ad nruḥ ad nɛass iɛdawen-nneɣ. Akken d-qqaren wat zik, tenna-yas tzemmurt i tqabact tḍurreḍ-iyi, tenna-yas afus seg-m. Nnan-as d iɣes-iw i kem-yenɣan, tenna-yas d idammen-iw. Donc, yelha win yettɛassan iman-is. Ur zeddem ara kan, axaṭer d ilfawen i izeddmen kan. Uqbel ad tedduḍ, mačči kan d arɣali, telha tmuɣli, yelha ttexmam, yelha leḥsab akked useḥseb. A wi yufan d ayen yelhan kan ara yilin. Maca neggra-d deg yiwen n lweqt, malheureusement yewɛer cwiya. Ad profitiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ d taṭuṭaḥt kan ad fakkeɣ yis. Zik-nni di les années 90, yeffeɣ-d yiwen n wemdan seg uxxam ɣef ttnaṣfa n yiḍ, ileḥḥu di berra. Yemmuger-d kra n yemdanen. Ur yeẓri ara d anwa-ten. Ḥebsen-t-id, nnan-as: "D anwa i diri, d nekkni, neɣ d irebraben, neɣ d ddewla, d iǧadarmiyen?" Nnan-as: "Anwa i diri, anwa i lemsexra?" Yeqqim yettxemmim, yenna-yasen: "Surfet-iyi." Ini-as: "D nekkini i d lemsexra, ffɣeɣ-d lweqt i yecban waki." Ǧǧiɣ-ken di talwit, ttḥadaret imawlan-nwen, ttḥadaret ibabaten-nwen, tiyemmatin-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret taqbaylit-nwen, ad d-ifk Ṛebbi ayen yelhan. Win yemmuten ad t-yerḥem Ṛebbi, win i d-mazal ad yesseɣzef Ṛebbi di leɛmer-is, ad iseggem Ṛebbi iberdan-is, wid yuḍnen ad ten-yesseḥlu Ṛebbi, wid yeṛwan lḥif, lmizirya, laẓ, lbaṭel, ad d-ildi Ṛebbi tiwwura fell-asen, wid yellan di lxir, ad sen-ikemmel Ṛebbi ma yella d lxir i xeddmen. Tanemmirt-nwen.